Apakah menurut kalian anak yang telah menerima baptisan kudus dari gereja harus dilaksanakan acara tardidi secara adat Batak? Boleh dijawab dengan alasan yang logik sebagai orang Batak. Pertanyaannya, wajibkah dibuat acara adat majalo ulos sian tulang do hula-hulana sian opungna manggokon hula-hula tulang donga tubuh dongan huria suang-song nidang donga sahuta. Buat kita sebagai opung muda yang baru menjadi opung pertama kali dari anak manang buru panggoaran, hirim dorohata laho patupahon ulaon tardidi dung mula sian huria ikodo patupauta songon mangotang akasi solhot manang manggokon hula-hula do tulang lasni rohata ikon tapasahat di bagasan adat manang holan nasian huriepe mado hata moliata hita mangan lakpola mangotang akasi solhot HP lasni rohai iko patuduhon deh alana lasni rohatai ikon dohot do taruli aka donga tubuta hula-hulata donga sahuta suang-songoni nang aka tulang nang dongan huria dia muaka dongan naik kodo patupaon ulaon adat tardidi dung majakon padidion nabadia pahoputa sia bagas joroni hurian itu hatta marhite-hite nabosona partutuhon doi molosota patupa manang bui dohaduan dung tiki maka tidak kon haporseaon dung duli-duli pahoputai manang anak tai horesma diskusi don terutama buat orang tua muda Batak yang baru memiliki anak pertama yang dibawa ke gereja menerima baptisan kudus buat bayi yang kita miliki. Horas Pak.